Labangso adim kedok kangthang along nangpacherap nangji, alangli Bikram Timung akhei along kangse, songket nangkhan nangcherap nangji kangse chunri ponlo lapen la. Yang per kote non kami atum an nang ari atum pen ni kangse chunri ponlo. Bang anu la. So, pini nelitum CYDA nang kethek ingdeng phli kechok arni nelitum media korte aphan tame choro parlo, nelitum hai nang hong pon ansi nelitum paklem madam tame isi kepedeng nang. Lalo pini nelitum CYDA mahang pen kolam tik lahelo. Ningkan suri ni ningkan sirkep pen nelitum chingki chethan pen nelitum keklem ni kedam ni amu an tame nelitum lason klem ni son dam ni nelitum hai chingki chethan pen nelitum keklem ni nelitum kedam ni lahai nelitum ki chethan mati klem aling tame dam ni tame nelitum isi cheton ni nelitum tidu ni pu nelitum kamatha ajoine si nelitum a-symbol along tame nelitum la nelitum a chorang thek abang nelitum binangkoklo, athema klem dam tame laso kacherap kachetu un-e aphansi nelitum. Lasi nelitum ningkan, ningkan ningkan phli kechok nelitum pu chesong bom vangbomlo, chesong bom vangbomlo. Athema keklem ni kedam ni an tame nelitum chingki bomlo, chethan bomlo, klem bomlo, dam bomlo, ningkan ningkan phli kechok. Lapen nelitum akenangsot nelitum inutvet ba inutvet keklem un-e pu ajoine si nelitum rat akangchir akar ilong tame Article 244A kemang along tame nelitum kengkam chior do ni nelitum tuti an nelitum tangka nelitum kengkam chior do ni pu aphansi nelitum labangso asong nelitum mahang pathen kok. Rat kemang along tame nelitum iri dunde, rat kemang ke Article 244A. Hemprek kangthim lahelo. Laso kemang along tame nelitum kengkam chior do ni, sengtong nelitum an pen nelitum chibi dun ni pu aphansi nelitum labangso CYDA nelitum mahang pathen kok. Nelitum an pen nelitum kenangsot keklem ni kedam ni lapen Karbi Anglong angkang arlo kopisi kechokche ason kedo ma, kopisi corruption kedo ma, lahai pu tame nelitum langdun tarlipji. Nelitum langdun an pen nelitum langdun tarlipji, lahai akelangdun ketarlip pen nelitum an pen. So, ka-development kethekji aphansi nelitum isi nelitum asong an pen ko. Hala jut aphan tame nelitum, riso ejang aphan tame nelitum aning thin kapalar ponji, aning thin kapari ponji aphansi nelitum riso ejang aphan tame nelitum labangso aning thin kapalar ponji, kapachingthur ponji aphansi nelitum hala wai abangke nelitum binangkok. Laso apotsi nelitum asong aphan tame nelitum pathen kok. Ante non border aphuthak nanglitum pini pu kedo ma? Hala border aphuthak pu tame nelitum kedamtang ahut pen tame nelitum belek belek program program aso ason tame nelitum chingvai bom, labangso a-border aphuthak sop tame nelitum pini ta bang bom nelitum kedam aphansi nelitum chingvai bom. Athema laso aphrang pen tame neli pu, council atum pu tame alangtum adoi ahoi kebi ni lason kali, isi adoi ahoi, adoi ahoi kebi abangke isi achek apumso ilok, konane a-cement pumso idam lok, rung kok-vat phit labang klem kedan ni pulo. Laso aphrang pen tame neli mathadam. Laso nelitum aphan song tame kada mathadam, laso kelang, laso kacherai dam aphan tame nelitum bor-i. Laso hala adoi ahoi abangke ilitum rung kok pen un-edet aphansi klem nangji. Karnuk 5 foot bak arnuk nangpo, kangtui 10 foot bak tum nangpo. Halaso keklem nangji abangke interlocking si dak ke, si puthu border keching si alangtum dak klem nangji. Laso lo pote rung kok un-e. Laso kaita ketheklu isi, laso ketheklu ong thek jongsi bilo pote bang tame nangpet sangrangji pu aphansi nelitum kaike tame, tame nelitum mathadam jongla. Border aphuthak tame nelitum un-an pen nelitum bor-i dunji. Kong doti an horang doti an ke nelitum un-an pen nelitum kengkam chot, kengkam kachor aphansi nelitum bor-i dunji. Nelitum CYDA ahin pen tame. Mane kopi apotsi nelitum labangso asong mahang pathen nangkok ma, mahang pathen nangkok. Alamthe ke lahelo je. Ningkan ningkan phli chok nelitum pu nangchesong bom vangbom, nangchesong bom vangbomlo. Nelitum keklem nangkok kedam nangkok alamthe ke lahelo. Halabangso pen nelitum mathadam, jadidam pen. KYDA pulote isi hala ke bang itum Karbi, isi itum ponlo. Bai bang isi jut, isi risomar atum aphan so komat hadang itum kipudam. Lasi labangso KYDA ilitum aphan theklonglo. Mate jut atum aphan itum don mate thekre lahai than chimum lahai. Aning thing kapaklar ponji, labangso aphan si ilitum isi kangthur ponji. Laso aphan si ilitum kamatha dam apotsi ilitum KYDA aphan pathen kaolam theklonglo. Lasi hala ilitum ma motor along tame ilitum iri kechok laso along thek do. Ilitum inutvet keklem ke kam chunche. Inutvet keklem un-e. Halaso ilitum kamatha dam. Then si ilitum mejan kam keklem tame isi peace, isi ne kangsam do lagi. Thang tame isi. Do ni labangso ne chingsam. Laso keklem tame ke kon asli ilitum labangso ke. Halaso ilitum chingki choi, tame kaprek kaprek isam, si kono sang ko, atuno. Sela song thek, si tok mati si klem madam ke, neli vet un-e ke, amu vet un-e ke. Si itum ining si chichor lo, dik si samlo, itum, isi atim do-i ke. Thik laso aphan si ilitum kamatha dam sela itum iri chot laso symbol abang ke ilitum binakok, laso amu tulung ke. Dapat si ha sorry ilitum si keyboard ngai bom long. Lapen ilitum akemang ke lahelo, labangso ilitum rat akachesong mate, kachesong rat akemang along, tame rat akangchir kali tame. Rat kemang tame labangso isi angtong jibi dun lagi, labangso ko chingki chingvai pen. Ning chingsam pen jok si itum bangso asong itum nang pathen ko. Lapen bang kopine akechokche along tame halabangso isi halaso nelitum di pon ko halaso isi bang itum chokche dam chokche tame lahai itum nang tarle di. Lahai lang tarle pen alangtum aphan mo. Kopine kechokche ason tame alangtum aphan. Initial di aphan pachom chedam atum aphan di development asong thek si itum. Meeting along sudah ya? Jibi pon. Tame rat akemang along si ilitum tame labangso. Hello? Meeting, meeting. Dak la kaida tuma board anniversary. No, no. Oh. Oh, oh.